Bal, binlerce yıl geçse de bozulmaz. Bilim insanları, eski Mısır mezarlarında bulunan bal kavanozlarının hala yenilebilir olduğunu söylüyor. Peki nasıl mümkün bu? Balın içinde neredeyse hiç su yok, asidik bir yapıya sahip ve içinde doğal olarak antibakteriyel maddeler bulunuyor. Bu yüzden mikroplar orada yaşayamaz. Ayrıca arılar, balı bal mumuyla mühürleyerek dış etkilerden koruyor. Yani bal, doğanın en dayanıklı yiyeceklerinden biri. Binlerce yıl geçse bile, bal, hala baldır. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer içeriklerimizi görmek için abone olun ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yorum yaparak bize destek olun.